Qari ta' kliem, set 7.4 B. Ħaqkom proset kbira tfal tal-li lħaqtu dan il-livell ta' qari. Fis-set 7.4 se naqraw kliem ta' 4 sillabi kif ukoll jista' jkun li waqt li nkunu qed naqraw xi kotba li nġibu mill-libreriji insibu kliem anke b'5 sillabi. Issa li wasaltu f'dan il-livell tista' tgħid li tistgħu taqraw kollox. Bravi tassew! L-ewwel pass. Se jkollkom kliem maqsumin f'sillabi u intom se taqrawhom weħedkom. Issa se jkollkom l-istess kliem, iżda se taqrawhom aktar malajr. Se ngħaddu biex naqraw xi sentenzi. Il-kliem maqsumin f'sillabi b'linji blu biex jgħinukom taqrawhom aħjar. Wara kull sentenza se taraw stampa biex tifhmu aktar xi tkunu qrajtu. Id-denfil li kħal qabeż fil-baħar imqalleb minn bejn mewġa u oħra. Il-bieraħ stennejniehom ħdejn id-dar sal-11 ta' filgħodu. Kilt biċċa ċikkulata bajda kif ukoll biċċtejn ċikkulata skura. It-turisti Taljani rikbu l-karozzini u marru dawra kulturali mal-belt. Il-pulizija ġrew wara l-ħallelin għax qabduhom jisirqu. L-uniformi tax-xitwa blu u l-ġilek għandu righi vjola mal-pavru. Grazzi ħafna!